Vawleicung evangelist hi pastor saupi a ṭuan cangmi Bible sianginn i saupi ca chimmi khi evangelist an si. Kannih Lai evangelist hi nizan tin i a piangtharmi evangelist an ṭuan. Mah cucu ramdang he a piongpian kan sinak bak cu si. Atu hin U Thawng le keimah hi evangelist a ṭuan ding kan si. Kan kum zong a hung upa, cun pastor zong kan ṭuan bal, experience kan ngeih tikah nanmah hna sin ahcun kanmah hi evangelist a ṭuan ding kan si hnga. A ruang cu pastor kong zei si kan hngalh, Khrihfabu kong si zei kan hngalh, thil tampi kan hngalh tikah khan het sung in experience kan ngeih tikah kanmah tu kha evangelist kan va ṭuan awk si hnga. Mino deuh tu kha evangelist ṭuan ding si lo. Mah cu Mirang lei evangelist ṭuan ding. Mirang lei evangelist hi a senior deuh mi an si. Kannih lei Laitlang evangelist hi a tuih cung pastor zong zei si hngal lomi Khrihfabu zong ah ṭuanvo ngei bal lomi nih evangelist an vah tikah Khrihfabu an kan ṭhathnempinak nakin an kan sualtanpinak a tam deuhnak hi a phi cu makha si ti kha chim ka duhmi si. Ka chim lai lo ka timi na vun ka chimter cu. Aw, i kei maka kha ka mu ning bak si. Mah cun kan Khrihfabu ca le bang ahcun atu hi kum 20 dengmang kan kal ve cang i kum 20 a simi pa kha zeitin dah a piantharnak kum thum simi nih cun thawng zei dah a kan cawnpiak lai? Bible ka hal Bible hal zong zei zong a thei lomi nih cun zeidah a kan cawnpiak lai? Cucaah cun khi kei cu kan Khrihfabu crusade nan tuah tik hmanh ah hin a kum cu ka va khiak lo nan a tlangpi thun a upa deuh mi bak kha si a hau. Cu lo ahcun ngakchia tuk cu khi an ti luklak lai khi kan kan ca ṭhathnemnak a chuak tuk lai tiah ka ruat lo. Ti kha kei ka hmuh ning ka si. Kan Khrihfabu ca ka ti biang mu. Kha cun dang.